Thobela ke sa lotšha gape. Ke kgatlha ke gore re phela re le gona mo phapošing go tla go ithuta selo se seswa. O ka lebelela slide sa rena sa mathomo se ngwadile maina a menwana ya letsogo. E ra re e tlo ba hlogo taba ya rena ya mamohla. Šiwe ka English 5 finger names. Go ra re tlo ba re bolela ka menwana ya letsogo. Maina a gona. A re kitimele ka go slide seo se tshwerego ditaba. Se slide sa number 2. O ka lebelela šiwe e re 5 finger names. Ya tlhalosa ka boripana gore e rena ka Sesotho ge re bala menwana ye. A re thome mo go wa mathomo o monyenyane o. Re thoma ka monwana o mogolo. Re balela go ya fase go monyenyane. A re thome. Re na le monwana wa mogogorupa. Ra ba le šupa baloi. Ra ba le tlhabana gare ga tšona. Ra ba le kadika motse wa legwara. Ra ba le tontshi masepela pudi. Go na le košana nngwe ya tšona tše e re o ke monwana wa mogogorupa, o ke tšhupa baloi, o ke thabana gare ga tšona, o ke kadika motse wa legwara, o ke tontshi masepela pudi dingwe di bohlale makonko tšana. Go ka lebelela mo ke di ngwadile ka yona tsela eo. Ke thomile ka English ka re thumb finger ke ona monwana wa mogogorupa, ke monwana o mogolo. Ka boa ka re index finger ke ona o ne o re reng ke šupa baloi. Ra boa ra re middle finger ke thabana gare ga tšona, ke monwana wa maroga. A re bone ra tla ra re ring finger, kadika motse wa legwara, ke monwana wa pala monwana. Ra boa ra tla ra little pinky finger, ke ona o wešuwe ba re ke tontshi masepela pudi dingwe di bohlale makonko tšana, ke monwana o monyenyane. Šiuwe menwana ya rena e feleletše. A ke go leboge, ke re sa topa-topile le mamohla. Re tlo no phela re topa re ya pele. Thobela.